Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinge di tinagan a Leia, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda anak iti nobyo, iso ni Franz. Guwapo ni Franz, ket adu ti mangibaga asa anak a maibagay kan kuana. Sa anak ngamin na napintas, kan may saak laeng at janitress. Ket ni Franz, mangup-opisina. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Leia, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Si kamo ti masalaw ko dito'y dalan, Leia. Yak kaya ti apa, Meli. Sa dino manen tinanggapo, ama. Naggapo ka manen iti balay da France? Awan bibiyang muno na panak iti ayan tinubyok. Mas daawak lang no apay akaskan ka, tinagbalin a girlfriend na. Saan mo't abasehan ti itsura no agayat ka, Meli? Uri ay niya pa'y ti bagbagam. Saan kalata maibagay iti kaskan ni France? Kitaan man ti langam. Tapno ibagakkan ka. Ni Maggie ti maibagay ka ni France. Awan ti panawan ko amakiapakan ka, Meli. Iso ati takan. Ops! Di naktalikodan no kasta akasasarita ka, ha? Meli. Maminsan pa'y akasta ti aramidam. Tungpaan kan! Oy, Leia! Anila unay ay ti pampanunutam. Itayak pa'y ngagsasao. Ngam di ka man sumungbat. Kitaan nakman anaimbag, Jonas. Pangitak ka di. Oh? Anya klase ti saludsud dayta? Panagkunam ka di. Kat maibagayak ka ni Franz. Kat agbagay kayo, met. Apay nga ron nga ado ti mangibagbaga. Asaan kami nga agbagay? Tanapudawak kanulaang. Ngam sa anak anapintas. Ay na, friend. Di mo ni kaskasong dagita at tao. Umapaldalaan kan ka, tasika ti pinili ni Fran. Leia, adda bisitam. Sino, tatang? Rumwar ka ata ing kakitain. Sige, tatang. Franz? Kumusta kan, Leia? Nasayat, Mat. Apay, anak ka, umay ka. Tapno sarungkaran ka. Adda ginatang ko ama ka na pagsasangwan tayo kada tatang mo. Imbagam ko mga umay ka. Tapno siyak tinagluto iti meriendaan tayo. Si kakit di, Mat. Okay lang kanyak. Sana bale. Kasusweldok la, idi kalman. Ala, kababain matkan ka. Ala, isagana tanda kiti makan. Tamangan tayon kada tatang mo. Sa dino di papanam, Leia? Adda trabaho kita. Pangasim ko mata di ka manaktak, Magi. No kasta, janitress kalatta, aging gaita? Awan maddakas iti trabaho. Sa bagay, saan ka ngamin anak kaadal? Iso akas na lang ti trabaho ang mabalin mo nga applyan. Panagkunam ka di kat magustuhan na ka ni Franz, no maamuan na ti trabaho? Di naktagtagibasetan, Magi. Kan asino ka kuma? Tapno pakibiyangam ti relasyon mi ken ni Franz. Apay ngamin ayang ipilit mo ti bagim ka ni Franz. Saan kayo matngagbagay? Mangup-opisina ni Franz. Kat sika, janitress ka laang. Tapno ibagakan ka, Magi. Saan ko nga ipilpilit ti bagik ken ni Franz? Iso tinagdaton kanya. Nalawag ka din ti amin. Anya nga minan tay kunam nga ibagam kanyak, Leia? Ang mga no adda mong amabalin ko ang pagtrabahuan. Huh?
Adamat trabaho. Tay disente ko maatrabaho. Ay na, di ka nagsapol iti sa bali at trabaho. Di sentemat ti trabaho ta, nga uray janitress talaeng. Wan matkit di. Ngam, Naimbag pa'y dito'y tagdang-dalos laang ti araramiden ta. siyak ngamin ti mababain, Jonas. Anya kumangay ti pagbainam, kat nadalos mat ti trabaho ta. Hello, friends. Anya nga oras ti out mo inton malam? Alas 5. Apay ka di. Sukunan ka ha? Kwa, oray saanan. Kadwak ngamin tigayem ko. Awan ti kadwa na nga ag-commute. No makilugan na kan ka. O di makilugan ka data. Sige. Umay na kaming tungarod sukunan. Gusto ka di tinangag ko? Ni Franz ti mawag? Wan, umay na takano sukunan inton madamdama. Ay na, nag-sweet at talaga ti nobyo. Ay, saan lang asi ka ti nobyana? Ay, ang mga no inagaw ko, Sika talaga, Jonas. Saan ako amas daaw? No adu ti aggusto ken kuana, friend. Madanagan na karod, friend. Ang mga numaagaw pa iti sa bali kanya. Kat, ipalubos mo ka di? Ay, sana. Uray anya ti bagbagada kanya. Ilaban ko ti ayan-ayat mikin ni Franz. Kasta friend. Ilaban mo, no anya ti paraken ka. Di mo ni kaskaso dagiti ibagbagad dagiti tattao. Umapaldalaan ken ka. Anya ter aramidan nyo dito'y balay. Maggie, Melly. Kaya't ka makasarita, Leia. Anya ti pagsaritaan ta. Mary, itad mon. Awatan na ti asobre, Leia. Anya ti linaon dahi ti asobre, Melly. Maggie. Ay, katlo katam Ado a kwarta. Wan, amok nga may nakasapulam ti kwarta. Tamamir-miraot kayo kat ngarod. Jak kayat nga awaten dahi ti a kwarta. Nang runa kit saan kumat ang nagbannugan. Simple lang matiparamid ko kan ka, Leia. Makiwin naswas ka kan ni Franz. No maaramid mo dayta, nayunak pa iti kwarta nga itad ko kan ka. Anya? Nainbag man. Tadi mo inawat ti kwartang ititagdakan ka, Leia. Sana. Sa anak mat arupat kwarta. An-anwak nga iti kwarta. No ni Franz mat ti kasukat na. Uy, kastakit ti kayat ko kan ka. Palaban. Si kamat tinangis huro kanyak, friend. Ket, kaano nga agkalay sa kayo iti nobyo? Saan may pa'y ang nagsaritaan ti may papan iti day ta abanag? Oy. Dumteng tulat ta ka di. Tatang, adda akon. Pasensya kayo no narabi anak. Tatang. Ni. Apay nga awan ti sumumbat. Tatang, sa dino ti ayan nyo. Happy anniversary, Leia. Franz, Naragsak nga anibersaryo yaw, anak ko. tatang. Wanya, magustuhan ti sorpresa mi kan kaki ni tatang? Wen, Franz, ay na, nagdanagak itay. Kung naklakit din no, adada ka sa napasama kini tatang. Awan ti napasama kanya, anak ko. Pasensya ka na, no pinagdanagda ka. Okay lang kanya. Mala, ingka nga roda nagpalas. Tapag sasangwan tayong tinsagana mi amakan kini tatang. Sakbaya pumanawag.
At ako makahit ko nga ibagakan ka, Leia. Anya dayta? Kayat ko nga kalaysatan. Oo. Apay akas na ti reaksyon mo. Di mo ka di kayat. Kayat ko, Franz. Agyaman ak no kasta. Ala, kasaritak nga rod dadadi kan mami. May papan iti da ito'y abanag. Uy, friend. Madlaw ang naragsak ka ita, ah. Friend. Ngamin, agkalaysa kaming kin ni Franz iti mabiit. Pudno? Wen, imay dagiti dadakkel na iji balay iti rabi. Uy, finally. Naghasat ka unay ka ni Franz, Leia. Uy, sana all. Husto ka, friend. Nagasat ak unay kin ni Franz. Kunak no agpatinggalaang iti drawing dagiti arapaap ko. Ngamita, ay na. Uy, sigurado. Ano man ang ti umapal kan ka, friend. May saka ijayan, friend. Una. Ay, kaano mat nga ta mabiro ka, ti forever ko. Ay na, agpakalalaki ka nga minun. Sigurado nga adun to ti babae nga aggusto kan ka. Tanasingpat ka, kan adna pa'y itsuram. Tapno ibagakin ka, friend. Saan a babae ti kayat ko? Ay, sika talaga. Tatang, rumwarakpit. Sa dino ti papanaman akaw. Inak gumatang itilutwak a pangaldawan tayo kada Franz. No kasta. Umay ni Franz dito'y balay. Wan, tatang. Ay, panagkunak. Mabali na matayak, Leia. Anya ka din day tang ibagbagayo, tatang. When tamo ka nasaya at ti masakbayan yo kini Franz. Apay, diyo kayat amakita pa'y dagiti agbalintong apo ko yo? Kayat ko Oo, matlagayam. Iso nga ayuanan nyo tabagiyo. Saan atila ibagbagayo? Tapno makita yung tupay dagiti apo ko yo. Sige nga, Rod. Tama pa na kun ije palingke. Oh, si kamot ti lumapas iti paraangan mi Franz. Sa dino ti papanam? Mapanak iti ayan tinobyak, Magi. Apay ka di. Sigurado ka kadi ti day a babae? Anya ti kayat masawen, Magi. Adayo anapimpintasak kam ni Leia. Ngam isubay ti pinilim? Saan mo ta napintas Napudaw laan. Di ka kadi mabain iti kastang ibagbagam? Pudnumat, Franz. Sa maysa, janitress lang ni Leia. Okay lang matkanyak ti janitress a masawak. Tinapatag. Nadalos ti panagpuspuso na. Kitaan nakman anaimbag, Franz. Sa anak ka di, maikarikan ka? Sa anak ka di anapintas? Ha? Franz? Maggie? Leia. Awan ti kat asawan ti nakita, ma. Kinapudno na, Leia. Agtal na ka, Magi. Pudno ti bagbagak, Leia. Awan ti kayat asawan ti nakita mo. Oh, apay kasta ti panagkitam kanyak, Franz. Kagura na ka di, Leia. Apay kumakagura ka. Kat agsarsarita kayo lang matkin ni Maggie, idi nakita kayo. Agyaman ak no kasta. Ay ayatan ka unay, Leia. Uray siyak, Franz. Ay ayatan ka matunay. Agyaman ako na, Franz. Para itian niya, Leia. Agyaman na. Tauray ado tinapimpintas ngam siya. Siyak nagtati pinilim. Siyak ti rumbang agyaman kan ka. Tanagbalin ka natibker.
Ken inlaban mo ti ayan ayat ta. Tauray ado ti mangibagbaga asaan tangag bagay. Saan kalataan na upay? Franz, Laya, amok ti nararamid damagi kan meli kan ka. kasanoan ang ma'am? Sino tinangibagakan ka? Asino pa'y kuma? Ni Jonas, a best friend mo. Ay na, kunakon ka. Angam sana na deta ti pagsaritaan ta. Aldaw ti kalay satay ta. Isuarong banglaeng nagragsak ta. Anya nga tanong sardeng kan iti trabahom, Laya. Saan ang mabalin? Dakkel ti sweldok. Mapalinan da dya pagbiyagan tayo kadatatang. Kayat ko pa'y tagtrabaho. Yak kayat atila ang sweldong tinamnamaak. Ngam, bakit? Nairumama kun iti trabaho. Isong awan ti rumbang apagdanagam kanyak lakay. Kay kayat ko nga gikat kan iti trabahom. Tapno may pamaysamton ti atensyon mo iti agbalin nga anak ta. Awan pa'y matanak ta. Iso ang mabalin pa'y agtrabaho ak. Sana bali. Agi katakton. Apaman adumakkel ti tiyan ko. Manipod nagkalaysa kami kini Franz, awanan ti manggeg ko asao dagiti tao iti lugar mi. Kalpasan ti manwa bulan, nagikata ko iti trabaho, gapo ta si kugkon ti umuna nga anak mi kini Franz. Katita, addaan kamin iti dua nga anak. Makunak anagasa ta kini Franz, tauray adulata dagiti babae nga umasidag kenkwana, kat nagbalin anapudno kanya. Alakastan, kadagyaman nakiting kay panangin drama, iti pakasaritaang. Tuy pagayam mo, Leia. Agyaman nakiti dito yung pakasarita ang pagayam, Leia. Tinapudno nga ayat, uray adu asulisog ti dumtengan kuana, di na ikang kano. Katagpaay nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg, daytoy apakasaritaang. Ti kinapudno ni Franz Kanka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan Alaya iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti direksyon Virgie Paclay. Sound effects, June Rebotaso. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.